commence par saluer la communauté des travailleurs à Maurice, à Rodrigues, à Agalega e dan tou nou bann zil. E nou ena enn panse partikilier, biensir, pou le Chagos, ki mem si li nou teritwar, pa ankor dan lapratik, dan lefe, pa ankor vinn dan nou kontrol. Nou pe fet le travayer, me le moman li pa a lafet. Nou finn pas par bann moman bien difisil. Depi 8, 9 mwa, nou gagn boukou katastrof natirel, nou soufer enn pandemi, e se sirtou laklas travayer ki finn soufer. Se pou sa ki mo bizin salie toutswit nou minis de Finans, ki, avek le soutien du Premie Minis e de tou le gouvernman e de tout lapopilasion, finn met an plas enn seri de mezir pou ki nou kapav omwin soulaz lamizer de nou bann travayer. Mo salie tou bann ki konbat le viris, sa viris invizib ki pe met nou pei azenou, avek le soutien de lapopilasion, avek le soutien de lamas de travayer. Nou finn reisi kontrol sa viris la. Me selman li pa fini. Nou pou bizin imediatman kontigne pran konsians de bann mezir pou nou anpes propagasion sa viris la. Bann travayer ki pe travay dan le domenn de la Covid, bann ofisie de sante, le minis de la Sante, bann dokter, bann infirmie pe fer enn bon travay. Li malere ki nou perdi bann konsitwayin dan sa konba la, e nou ena enn panse spesial pou zot e zot bann fami, e nou ofer zot nou kondoleans. Sa dernie 8 mwa, 9 mwa, inn difisil, me nou kone ki nou pou repran. Nou kone ki lapopilasion morisienn ena touzour lavolonte pou konbat ladifikilte. E nou espere ki lane prosenn, pou lafet de travay, nou pou dan enn meyer lanbians, enn meyer limer. Mo konklir par dir zot, res lakaz si pa bizin sorti, met mask, pa agroupe, gard distans pou ki sa nou kapav kontrol le viris. Mersi. Ser konpatriot, tou bann kamarad travayer morisien, bonzour. Azordi, pou la deziem fwa konsekitiv, nou pe selebre le 1er me dan enn moman tre difisil. E nou tou kone ki rezon pou sa. Azordi, nou pe viv bann moman de tristes, de dezolasion, dangwas e de difikilte. Lemond azenou azordi. Bann lekonomi de bann gran pei pe kraze, bann gran proze pe deraye. Nou ankor dan enn period dinsertitid. E a Moris mem, nou tou kone ki difikilte nou finn viv lane dernier ek sa lane la. Se akoz de sa, azordi, pou lafet di 1er me, mo ti a kontan remersie tou bann kamarad travayer, bann anplwaye ki finn fer otan sakrifis pandan sa bann moman difisil la, bann personel de lasante, bann ebouer, bann travayer di transpor, bann lapolis, bann farmasien, bann anbilansie e tou bann lezot kamarad ki finn sakrifie zot pou nou kapav remont sa kriz la. Dan tou sitiasion difisil, kan enn gouvernman pe pas dan kriz, se bann ti dimoun, se bann travayer ki plis afekte. Se akoz de sa, nou gouvernman, sou laprezidans de nou Premie Minis, finn zer sa kriz la kouma ti bizin zere e finn amenn osi boukou mezir pou protez lanplwa, pou protez bann travayer, pou ed bann antrepriz pou ki bann travayer napa perdi travay. Zot devret rapel Wage Employment Scheme, Self-Employed Scheme, 13em mwa lane dernier, pansioner, ti planter, peser, tou bann ti dimoun dan sa pei la, gouvernman la pa'nn bliye zot dan sa bann moman de kriz la. Se akoz de sa, azordi, pou le 1er Me, nou tou, nou bizin ansam gard nou lafwa, et pozitif, fer konfians dan le Premie Minis e so lekip, e ansam nou azir kouma bann vre patriot. Nou azir responsableman. Ansam, nou kapav remont sa kriz la. Me nou tou bizin pran nou responsabilite e nou tou, kouma mo dir, nou bizin azir avek enn lespri patriotik. Mersi pou zot latansion. Dan dernie eleksion zeneral, boukou travayer, boukou dimoun mizer finn fer konfians lalians MSM, MLMP e mo parti Platform Militan. Toutswit apre eleksion, gouvernman finn azir, finn ogmant pansion vieyes, e avek pansion vieyes, pansion bann vev, bann orfelin, bann andikape, tou pansion inn ogmante, inn amenn saler ziska 10 200 roupi. Gouvernman inn ofer liv pou grad 7, 8, 9 dan kolez segonder kado, nouvo lopital Vacoas finn ouver, e dan lozman, pre 1000 lakaz finn livre. Me selman nou tou kone, apenn 3 mwa apre eleksion zeneral, maler sort deor finn tom lor nou latet. 1er Me 2020, nou anplin dan konfinnman, premie vag Covid. Sap dan Covid, Wakashio tom lor nou latet. Sap dan Wakashio, nou koumans releve, ala deziem vag Covid, e nou ariv le 1er Me 2021. Apenn nou pe sorti dan deziem vag, sa kou la, lapli toransiel, inondasion pandan enn semenn, balie nou pei, kouma pa finn ena depi boukou, boukou, boukou bann ane. Rezilta, pei azenou, lekonomi anpann, travayer dan dife, sime progre sosial bloke, olie nou avanse, nou pe debat pou nou pa kile. Me dan tousala, gouvernman solider. Ou kone, gouvernman finn amenn lasistans, finn pey lamwatie saler sekter prive. Gouvernman finn ofer pou tou dimoun ki travay pou limem enn led, get la, fek la, tou dimoun san mem li dimande, seki travay par limem, li'nn gagn 10 200 roupi ar gouvernman. Gouvernman finn invant Wakashio Solidarity Grant, nou finn fer tou. Parski priorite gouvernman, se protez lanplwa, protez bouse manze de bann travayer, fer ki personn pa perdi so travay. Me selman, nou bizin avanse. Nou bizin avanse, e kouma nou pou avanse? Atraver proteksion lanplwa, relans lanplwa, ofer vaksin a tou bann travayer, tou dimoun dan Moris, nou bann vie dimoun, pou nou kapav reouver nou pei, relans tourism e remet lekonomi dibout pou nou kapav repran sime progre. A lokazion sa 1er Me 2021 la, nou mesaz se ki nou bizin solider, nou bizin reziste pou nou kapav relev latet e avanse. Gouvernman, li pou res akote bann travayer e dimoun mizer dan nou pei, ariv ki ariv. Mo swet zot enn bonn fet di travay 2021. Bann kamarad militan MSM ek Lalians Morisien, bonswar. Mo swet enn bonn fet di travay a tou bann travayer dan Moris, Rodrig ek Agalega. Covid-19 finn boulvers lemond antie ek nou pe bizin aprann viv avek li. Sa viris la finn osi sanz fason travay boukou dimoun depi plis ki enn an. Ena pe travay depi lakaz, ena mo kone pe fer fas a bann difikilte, ena inn aprann mont zot prop biznes. E pli boukou biznes finn koumans travay online. Nou finn temwagne ki kapasite nou bann travayer ena. Sirtou bann frontliners ki bann vre ero. Boukou travayer, sirtou dan sekter tourism, mo kone bien trakase. Me nou finn fer enn zefor spesial pou donn enn sipor atraver Wage Assistance Scheme. Nou osi pe travay dir pou ki bien vit nou kapav reouver nou frontier a bann touris ek relans sa sekter la. Pou mwa avril, nou finn met boukou led a dispozision bann travayer. Ek nou finn donn anplis de Self-Employed Assistance Scheme enn one-off grant de 10 000 roupi a bann self-employed. Ki li kan mo ti minis Lagrikiltir, minis Finans, ou aster kom Premie Minis, mo finn touzour travay dan lintere bann travayer. Mo ti introdwir VRS akoz bann travayer lindistri sikriyer finn gagn later ek boukou plis an term konpansasion. Mo finn amenn saler minimem. Mwa ek mo gouvernman, nou finn amenn sanzman dan lalwa travay pou ki travayer gagn plis sekirite ek zot plis respekte. Nou oule amelior ankor plis sitiasion bann travayer. Me nou tou realize ki avek COVID-19, nou lekonomi finn azenou ek nou bizin sipor ek zefor tou bann travayer pou nou kapav relans nou lekonomi. Ofe, nou bizin koudme tou dimoun. Ek mo kone, mo kapav kont lor nou bann solda, parski nou dan MSM, nou bann militan finn touletan met pei avan. Zot finn touletan travay pou lavenir nou bann zanfan. Zot bann vre patriot. Zot konn parkour nou parti depi 1983. Ek so kontribision sirtou dan devlopman ek progre nou pei, ek osi pou lavansman lalit travayer. Nou, kouma enn parti, dan bann pir moman, nou finn touletan fer nou miting 1er Me. Malerezman, nou pa finn reysi zwenn pou deziem lane konsekitiv. Li enn moman difisil, me mo espere ki lane prosenn, nou pou kapav retrouv tout lagrann fami militant anfors. Mo dir zot ankor enn fwa, bonne fête du travail, viv le MSM, viv Lalians Morisien e viv la République de Maurice.